Acholi Extinct Culture TV wapwoyo Acholi ducu ma gitye i kin piny ka mapat pat. Wamito wapwo bene jo ma tye ka subscribing channel wa ki jo ma pud pe gu subscribing please wucito subscribing channel ma mwa. Mm, deyo pa Acholi kit jami ma ya Acholi yubogi ki kit diro ango ma gitiyo kwede ki nyinggi en aye weko wakelli jami egi-ni. Meno cal winyo ki opoko ticce En tic opoko ni koni kitito wa niang ki nying winyi egi-ni ki gwok jami acel aryo mo ma gitiyo kwede me yubogi man an gala apwoyo acholi ducu please wucito subscribing wu sharing video eni wu liking wek wadongo wunu kacel Lubanga omeddiwu gum apwoyo. Amito pwoyo jo ma gitye neno i cawa man. Ter iti, iket wangi malo, inen maber. Gin ma an amako i cinga eni nyinge gilwongo ki leb Acholi ni opoko kiluka. Opoko kiluka ki i Acholi con kit ma Lubanga bene ocweyo kwede awal ber ma pe wacce pien awal pe ye kwidi mo obed iye kono kwidi me akaka kono kwidi ma odonyo nining Teke dong kwidi, kadi kwidi matino ma muno pe neno ki wanggi-ni pe bedo i awal. Awal opoko ki luka eni konyo me timo jami mapol. I Acholi con kionyo iye kodi ma kigwoko i wang nak, kionyo iye ngwen ma kimenyo. Ka ionyo ngwen i opoko kany pe kwok, ngwenne bene pe balle teke dong otwo. A Opoko obedo ka kano kic, moo kic onyo moo ma a ki i kom yaagi ka gilenyo giromo pikone i opoko. Ci opoko konyo onyo pii ka icito i poto iketo pii i opoko kadi iketo i dye ceng ka ma ceng lyet iye pii me i opoko gak mere mukwe mangic. Opoko, Ber pa opoko otero mwaka malac tutwal ma onongo pe ginyobbe kwede calo kombeddi gikopo gubino ginyobo lok mapol ata ka dong imato pii gawal yam gimato pii gawal en awal bene opoko omiyo jami mapol ma onongo tine ki i kom awal konyo mada cwali con gwokke ki awal konyo me toko kwongi weng ducu a ki i kom awal. Man opoko ki luka eni, aketo en, ayubo woko maber gin doge eni, an amwono ko mapwot ma nen enoni, dogena amwono ki kor, ka kor-ni dong amwono ki oja, oja obedo lamwon piny pa muno kor pa acholi gigolo ki i ngom. Ginapita bene ma twi gire kene ma Lubanga aye oyubo, ki dong eni ayubo gin doge ma ka in ipiko giri iye ci imwono doge ding kuman-ni, yugi mo ma ot donyo i opoko peke. En man ene-ni opoko ma abitamone ni abinyayo yubone mabeco makato kany. Aromo yubo jami mapol, cweyo kome ki bongo ki timo jami mukene iye. Ber ka nongo twere ngat acel acel ogwoki opoko pien opoko lok kome dwong. Man ka imato pii gupoko eni ka in itye ki aona, aonani pe kobo bota ento man kombeddi-ni gikobo poko botwa two tektek. Man aye kite ma onongo Acholi con girii kwede dok bene gigwoko jamigi matego. Atamo bene ineno ka ineno mwaka ma atye iye ki gin ma an atye ka timone ki gwokone, atamo bene yomo ii marac. In dong inen kong ki kenyo pa opokona agiko kenyo acito i kom winyo. Man winyo ma an apayo apaya, cal winyo-ni eni winyo ma gilwongo nyinge ni kidwit. Kidwit pol kare maro camo nyig yen. En cito ka ma yen tye iye ci maro camo nyig yen. Ci man ineno apayo calle ma en opye, nyig yen tye ka doge mito cutone. Meno mere dong anyuto calle wek inge. Kidwit pol kare maro bedo ka ma obedo bunga bunga nyo i poto calo poto lapenagi, poto gwanagi. En cito ka yenyo kadi ki anyai mogo ma gipong i tur yen. Man apayo ki yat ma gilwongo nyinge ni oywel ogwok ki leb munu bene awinyo jone giwaco ni malaina-ni ni eni man lagweno kulu tye ka gwado kome. Lagweno kulu pol kare ka ilwor ka oburo in gi i kulu iringo ibwoto curwalli oko. Kok mapek adada ento kite peke maro gulo wiye ka godo kome kit meno. Ento woto cep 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 ki i wi luryagi ma tye i kulu-ni en rweny oko. Mano en aye gin cal ma an ayubogi wek jo ma pe guneno lagweno kulu ca okene ngi maber adada. Ci ka inongo winyo mo tye i dog kulu, ineno ki kit yibbe eni, ci ibingeyo ni ada lagweno kulu kara nen kit man kikome. Man aye kit ma an ayubo kwede a ki i kom yen. Meno diro ma Rwot Lubanga aye omiyo bota. Alego ni jo ma gibineno gibiniang iye maber twatwal. Abimedde ki cwalo mukene anyim ka ayubogi. Rwot omeddiwu gum ka wuneno. Pwoyo. An okema James. A Ododo mo yang tye ni lwang ocito ka neno lamin mine. Amito medde ki tito lok i kom lagweno kulu. Lagweno kulu gilwongo ni lagweno kulu pien bedo ki kulu kabedo ma pii tye iye keken. Nongone i wi tere ata-ni tek. Lagweno kulu kome Ka mukene giyutung i nyime kaka en tye matartar, ki i eme kany tye dok omyero obedo kwakwar lakite mo kenyo pe kwar weng bene. Yibe en mubino en oilo malo-ni tye ki leb acwali dong lwongone tek tye maroon. Yibe-ni tye maroon ki kome ka mukene omito bedo nen papul lakite moni kenyo wiye eni kakanye obino kwede ki luciko lore eni tye macol doge kwar kor tyene eni bene tye makwar ma nenone mit kabisa lagweno kulu. Me acel. Me aryo, mukene nongo bwome kany eni weng tye macol kany i dye ngeye kany bene tye macol ka en yec bwome ma nen ki i nyime en manoknoki nongo tye obedo papol papol lakite moni kenyo ki ka ma tar obedo cim cim mere lakite mo pe nongo tye tar pul. Meno bene lagweno kulu. Lagweno kulu bedo pol kare i kulu ka ma inongo tye doo mo ma bedo i kulu kilwongo luria. Luria bedo i pii. Ca okene inongo en woto ki i wi luria-ni ineno iwaci tye ka wot ki i wi pii. Kobo oyotoyot mada. Ka oneni okane ka moni lakite moni kenyo ka okok ka onongo onguki ka lwak ma yam onongo pe ingeyo. Ibibwoto bongo oko pien moo malit adada maro timme kiu krum krum kok malik ma winyo moo mere iwaci ce twon gin mo twere kok ka okato neno cep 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 ka iringo kenyo en kane i dog kulu kenyo nywal bene cok ki ka ma pii pe pong gudo i te lum maro yubo ode tangalaro Pe umo kome weng. Ka bolo tonge, tonge en maro bolo tong aryo. Ka obolo tong aryo, polle toko oko weng. Tonge ka inongo kom tonge, nongo tonge ni weng kome myero obedo makwar, ci otono macol tar, col tar, col tar, en aye tong lagweno kulu eno. Ka imito ngeyone, ka iwinyo ma kok enone ma bedo ka bworo tutwal i muno twonne, ka ineno in itye ka dok tung ka ma dakone nyo tye iye i wi tonge-ni, iwinyo ka lagweno kulu kok malik nge atir ni tonge tye kenyo nyo lutinne tye kenyo. Pito lagweno kulu. Pe gipito paco, en gak mere winyo ma tye i tim tim. Nene mit adada ma ka yang tye i gang nongo nene mit ma pe wacce. Meno enoni pa lagweno kulu. Ah, man eni ah, winyo ma awaco ni anen ni maro camo nyig yen kilwongo nyinge ni kidwit. Kidwit obedo cal manok ki ocwak ento en doge Bor kato dog ocwak manok, ocwak doge cek. Ka ineno kidwit en tidi bene pe dit tutwal, maro kok calo ladedek ento pat ki ladedek winyo kok tiit tiit. i bunga, en nywal i kor lum. Pol kare maro bedo i poto lapena, ka gwana turu bene bedo i poto gwana, nyo ka yen mo tye ka turu en bedo i poto i kom yen enoni. Kidwit maro camo nyig yen calo ocogagi, ka ineno onongo ka ma ocoga ocek iye nyo olamgi ka ma oceg acek iye gi odurugi maro nongo kidwit. En nywalo tong angwen, ka onywalo tong angwen-ni ki i kor lum kenyo otoko, ka otoko gibedo ka pito lutinne gin lunyodo aryo-ni weng gibedo ka ribbe ka pito lutinogi. Ka gupito lutino gudongo ma dong gituki gikobo woko ki i kabedo enoni. Kidwit dag bene pe inge kaka en, en ryek mada dok pol kare pe maro bedo ata i kin piny. En bedo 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 bedone weng bedo libo aliba lakite moni kenyo maro ringo dano be ka ineno oneni winyo kok koko twit tit tit dong otum pe ibe nongo dong kome atata. Meno wan obedo ken ocel winyo ka butile oweko wange ka kwene ka be en nywal iye kekany nywal mere kor lum otok. nyo i kor lum abir. Bene pe maro nywal boba ki te yat nyo ki dog poto. Pe nywal i dye lum ata licili-ni, en nywal i dog poto nyo cok i te tipo yen kaka moni kenyo. Pe bor tutwal nongo ki yen mogo madongo dongo-ni. Pe aniang nongo gwok gilworo gin mo nyo ginywal pi tyen lok mo ka kenyo aye dong pe akwedo tutwal. Kidwit bene obedo winyo mo ma ka in ineno ki i rangi del kome ki i kore ka ene-ni omito bedo makwakwar kany eni omito bedo yelo yelo ki kany omito bedo tartar munyobbe anyoba ki yelo yelo yibe eni tye ma braun nyo obedo calo kom biye kala kom biye en ineno kala nyig yat eni oporo yit kidwit. Dye wi kidwit kaka enoni ocer matar obino ogik koko kany, te wange kaka enoni ororo macol, doge eni bene tye makwar. Kwako tul tul dog kidwit kwako tul tul ka imito pokone i kingi ki ked ladiditgi nyo ki winyo mukene en doge kwako tul tul. Kok mere ka ineno kokone kok twit twit twit. Ee, nwoyo kokone diyo dwane atata. Kidwit omaro camo nyig yen nyo bene ki anyai mogo ma tye ka ma gwok gin oturu iye calo calo nyig kicgi ka gucoro ka camo tur yat moni en bene cito kunu ceng mukene bene nongo apudane ki kunu ci olo kine ma ceng cito ka twenye-ni nongo en owinyo agonya. Man aye gin winyo aryo ma ka ineno ayubogi kit man Kwogi tye ni omyero obed me pwonyo jo ma pe gungeyo, pien ngeyo winyo ki dwitgi ni dong kit aneno kwede wi lobo ni tye ka tero ki dano nen calo wa wot me dwar butida eni ceng mukene dong bene bibedo peke ci nongo lutino mukene pe gingeyo dong omyero gunge gi kenyo tye jamine mukene mapol mere ma time botwa kany. Ma ka in iwoto i dye lum i Acholi ii bedo yom calo ka ineno winyo mogo nongo obeco mere ma pe twere. Winyi mogo calo okongo ki Lubanga odeyo bene con nongo oketo wiye ajulu nene mit pe tuko tuko. Okongo ki yam konyo bene dano bene giryemo bar winyo matar gukodo bene okongo onongo mon tye ka mako rec okongo okok kunu woo waa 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 ci oryemo joni ma pe twere. Dano oringo gin gi makgi makgi dong i kare man okongo tye ka koko mere kokone mon tye ka ticgi ki dong okongo konyogi kome mo kit Lubanga konyo kwede dano. An atamo ni abimedde ka tito winyi mapol ma ginonge calo lakwalgi ka iwinyo lakwal dong koki nongo piny dong oru ka omedde kwede kit eno en en gin gikok kede ocirigi ka iwinyo kok dong ma nyuto piny dong oru ki ocejogi ka iwinyo cero koko dong ka ru piny nongo piny dong tye ka ru kene ka ca 11 me bino i 12 ni meno en aye kite ma winyi mukene gitiyo kwede i Acholi winyi tye pol ma gitimo jami mapol abitito winyi mapapat ki kit timgi mogo abitito atita Mogo apayo calgi ka anyuto ka dong atito. An apwoyo jo ma gibineno ki ma gibimito pwonyone mukene, an abimedde kwede ka tito botwu. Lubanga ogwokwu.